Og við ætlum að huga að miðborginni, við vorum að fjalla Höfðatorgið í gær en það sem öllu pólitískara hvað að gerast með Laugaveginn og meira Skólavörðustíginn og Bankastrætið. Það var í mars sem að yfir 240 verslunareigendur á Laugaveginum skrifuð undir og mótmæltu því að það ætti að loka allan ársins hring þá verslunargötunum, Laugavegi og þar í kring. Það var að töfn þar sem að borgarstjóri tók við þessum undirskriftum og þar eru bara hérna við undirritaðir rekstrar aðilar við Laugaveg, Skólavörðustíg, Bankastræti og nágrenni, mótmælum lokunum, gatnanna fyrir bílaumferð. Þetta nú þegar farið að hafa áhrif Gunnar Gunnarsson, talsmaður miðbæjarfélagsins. Sko, þetta eru yfir 240 undirskriftir. Mm-hmm. Borgarstjóri fekk þetta, mm-hmm. það skipti engu máli. Það myndist ekki vera, nei. Hver staða núna? Ja, það ekki hlustað á okkur. Af vísu erum við glöði yfir því að það aðeins minna svæði sem hefur verið lokað núna heldur en var gert fyrir ári og undanfarin ár. Hvort það sé varanlegt veit ég ekki. Þeir hafa gefið út, það verið ekki lokað í vetur. Ég bara, maður veit ekki neitt, maður heyrið svo margt frá þeim. Já. Og maður ekki hverju má taka margt á. Fá ekki skýr svör? Nei, ég fá mengi skýr svör. Sko þetta eru heilmargar undirskriftir en hvað þetta stórt hlutfall af verslunarmönnum á þessu svæði? Þetta er yfir 2-93%. Það bara svoleiðis. Og það sem mjög athyglisvert og að það auðvitað mjög mikið af sjálfstætt, þetta ekki bara allt saman búðir. Nei. Það ekki svona marga búðir á þessu svæði. En það mikið af hönnunarverslunum, það eru hérna tattúlistamenn og það hárgreiðslustofur og fleira og þetta allt saman sjálfstæðir rekstraraðilar. Þannig að þeir skrifuðu svo gott sem 100% allir undir. Já, eins og til dæmis hárgreiðslustofurnar vilja náttúrulega hafa sem styst aðgengin inn á hárgreiðslustofuna býst í við. Maður sé svona fyrir sér eðli starfseminar. Já, þetta já. Þetta skiptir bara, kannski mismiklu máli. Nei. Þetta bara sýnir sko, það öll flóran, það ekki bara búðir sem búin að vera í 100 ár. Það bara lítill tattugægi sko, sem líka að finna fyrir þessu. Það allir að líða fyrir þessu lokanir. Já, það öll flóran, segiru. Það vakti athygli náttúrulega að þetta voru mjög rótgrónir verslunarmenn, rótgrónir kaupmenn sem að hugðust þá fara. Já, og loka miður. Og fara eitthvað annað eða bara loka alfarið. Og margir farnir, ekki gleyma því. Hverjir eru farnir og þessi hve margir? Sko, það eru núna fjör samkvæmt upplýsingum frá þessari ráðstefnu sem ég komst nú ekki þá en ég hef lesið Það eru 46 laus rými nú þegar á þessu svæði sem eru auðvitað fáránlega mikið. Síðan hvenær? Losnuðu þá bara frá áramótum? Það búið að vera mjög mikið rót frá áramótum og bara síðustu mánaðamót þá fóru 5 verslanir. Bara síðustu mánu og það var Reykjavík Fótó, þeir fóru upp á laugu 178 sem alveg undir Hilton Hotel. Tískuverslunin Brá, hún fór í Mörkina. Þetta að fara út fyrir 101? Þetta alltaf fara út fyrir 101, já. Og Flass fór inn í Skeifu. Þannig að Gjóska, hún bara lokaði alveg upp á Skólavörðustíg. Spakmannsbjarir eftir næri 30 ár, konar inn á Háaleitisbraut. Þannig að þetta herrahúsi þetta vita allir og ég heyrði í honum og hann segir bara, hann er með móralið því að hann fór ekki fyrir löngu. Já. Það 60% aukning eftir hann fór upp í flutti. Eftir hann flutti? Já. Hvert fór? Fór upp í Ármúla. Hann fór upp í Ármúla, já. Sko, getur verið einhver glæta í þessu, getur verið það sé betra að fara bara af Laugaveginum? Það hátt leiguverð hefur maður heyrt, ég skal ekki fullir það það. Ég, sko, það sem maður þarf að gera, það þarf að það mjög mikið af mjög flottum verslunum sem betur fer eftir. Mm-hmm. Og ástæðan fyrir því að við erum að fara á stað með þessi að fórum á stað með þessu undirskriftir er að það við viljum halda í þessa verslanir. Við viljum hafa lögum af okkar aðal verslunarkötu. Yeah. En við viljum líka lögunum sé fyrir Íslendinga. Mm. Þetta, og það sem er sorglegt er það að fara góðar, flottar verslanir sem höfða kannski til Íslendinga meira heldur en margar aðra búðir. Mm-hmm. Og í staðinn fáum við svona einsleitar búðir sem eru ekki að byggja sína afkomu á Íslendingum. Já, þessar sérverslanir sem við erum vön að hafa þarna. Við viljum hafa gullsmiðina, við viljum hafa flotta tískuverslanir, þú veist, við viljum hafa þetta allt saman. Og þessi er svo sorglegt að horfa eftir svona verslunum fara vegna þess að það ekki hlustað á þá þó að sé hægt að leggja fram gögn og rök sem sýna það
að það verður eftir verslunartegundum milli 30-50% samdráttur þegar að lokað og þá skiptir engu máli hvort að búðin sé á lokuðu svæði eða ekki. Eru þið þá með þessar tölur út frá það tímabundnum lokunum? Já, þetta bara það sem að fyrirtæki bara sjá, þetta bara sérst svart og hvítt. Já, það lokað á þessum tíma og það dregst saman. Þá bara, já, og svo það sem verra, að þeir íslendingarnir skila sér síðan aftur færri til baka þegar opna aftur. Mm-hmm. Þau getum orðað að þannig að segja þessu 1000 kúnar fyrir miðborgina, svo lokað og þá sem sagt fækkar þeim verulega. Síðan þegar opna aftur þá skila bara 900 sér til baka og svona með hverju árinu hefur þær fólk verið það búið að vera að venja fólk á það að fara ekki með borgina, fara eitthvað annað. Og þegar þú ert að fara þarna og veist ekkert hvar opið, hvar lokað, erfitt að fá stæði, stöðumælasektir og annað slíkt, þá verðurðu bara afundin af miðborginni, sko, þú nennir þess ekki lengur. Það er svo sorglegt vegna þess að það svo mikið ennþá á flottum búðum hana. Já, en þú ert að nefna náttúrulega sko, hluti sem eru kannski ekki alveg beint tengdir sko, lokun allt árið eða lokunum. Það náttúrulega erfitt að fá bílastæði niður í bæ. Það er bílastæði hús á hverfiskötunum kannski, sem mætti kannski nýta betur í þetta ekki. Það er markvist verið fækkað bílastæðum. Það er búið bara að stefna borgaryfirvalda árum saman að þrengja að einkabílnum, þrengja að bílaumferðum bæinn og fækka bílastæðum. Veistu hve mikið, hefur eitthvað hugmynd hve mikið þeim hefur? Nei, einhvern tímann heyrði ég nú töluna, hvað er milli 700-800 og þó að komið þarna 1000 stæði undir Hafnatorg, þá verð þú ekki að fara að leggja á Hafnatorg og labba efst upp á skólafyrstík. Nei. Ekki nema að sétt bara að fara í góða heilsubótagöngu. Já, en þetta svolítið sko hérna að sumir tala miðborgina og þá að taka inn, þú veist, ákveðið svæði eins og bílastæðinni Hafnatorginu mm-hmm. en svo aðrir að tala miðborgina og þá að tala eitthvað annað svæði þannig við erum að tala kannski svolítið sikkvart hluti já, hérna sama leiti en þegar þú segir við, þá ertu að tala rekstrar aðra þá ég að tala rekstrar aðra, já veistu eitthvað svona hérna almenningsálitið? Hérna erum við með þetta á 3000, þá því 3000 og þetta lá bara fram í 10 verslunum. Það voru bara 10 verslunum sem beðið þetta fram. Þetta eru undirskriftalistar. Viðskiptavina. Við undirritaðar viðskiptavinir, fyrirtæki við Laugaveg, Skólavörðustík, Bankastræti og nákvæmni mótmælum, lokunum, gatnana fyrir bílaumferð. Þetta lá fram í 10 búðum. 10 verslunum. Og er gætið sem treystu sig til að hafa þetta frammi. Nei, við vildum ekkit, það var jólatraffíki, við settum þetta inn rétt fyrir jól og ákvæmum bara að hafa þetta svona, þetta gefur mjög góðar þverskur að þessu sko, þú sér allur þessi fjöldi í 10 búðum. Já, hvað sér þetta sem ekki? Þetta 3000. 3000, já. Þessi sem þetta safna saman. Og það sem meira sko, það eru nokkru búður ennþá með listana frammi. Já. Því að menn eru svo reiðir. Já. Menn eru bara að berjast fyrir lífisunum marga verslanir. Ég sá auglýsingu í dag síðast, hvort það var í Morgunblaðinu eða hvað, að Sigurbóginn með auglýsingu verum að loka. Já, ég veit það. Og hann skrifaði undir. Já, og hérna afsláttur að vera nú þar þá eru fleiri svona kannski en rótgrónari búðir sem ég sko, nú ég þetta þó við starfið mér mjög stórum hópi kaupmanna, þá ég þetta bundið smá trúnaði en ég veit alveg fyrir víst að það eru allt og margir að velta fyrir sér stöðinni hvað ég að gera því að þeir sjá ekki fram á enn eitt lokunarsumarð Þetta búið að skafa þá, þetta búið að vera svo mikið högg undanfarin ár. Og eins og einn góður guðsmöður sem búin að vera hennar í 30 ár sagði, þegar að loka þér, þá koma fyrstu núldagarnir. Núldagar? Já, núldagar. Þannig að við erum að tala verslanir sem verður stundum með núll eftir daginn. Hvað samt með sko, möguleika náði ég með þetta vera annars staðar? Er eitthvað mikið verra að vera í skeifunni? Það eru að slatta bílastæðum þar? Já, það er nóg að bílastæðum þar, en þeir eru verslanir að flýja þangað, þú sér að flastilnis eftir 30 ár, hún komin þar inn eftir sem dæmi og alveg sko í skýjónum. Hún allavega skilt með ráinni að reyna kannski halda búðin eitthvað smá áfram á laugaveginum af því hún á húsnæðið. Já, ég skil. En hún hætti það og bara komið til leigumerki, en neitt til leigumerki komið. Já, laugaverðin er að verða svolítið svolítið. Hann er að verða svolítið svona til leigu, sko. Já, já. En það eru einstaka kaupmenn og hérna rekstrar aðilar sem eru bara ánægðir með nýja húsnæðið fyrir utan 101. Þú ert að segja það? Já, já. Ég hef ekki heyrt í neinu sem ég hefur flutt sem ekki í skýjónum. Já, þannig þetta það er... Ömurlegt að þurfa að segja þetta. Já, já. En þetta eru allt verslanir sem byggja sín afkoma því að stór hluti þeirra viðskiptanna séu Íslendingar. Já.
Og það það sem við okkar barátta snýst að fá Íslendingana í bæinn. Það það sem við erum að reyna að gera. Þannig að og þá verður að vera hægt að koma í bæinn. Þannig að þeir sem eins og stundum að kalla að flýja þarna, laugaveginn eða þarna í kring, að þeir eru ánægðir með nýja húsnæðið, það er hérna ekki verra, en eftir kannski situr tættur laugavegur, það? Já, menna hvort viltu flýtja eða fara á hausinn? Þetta ekki bara spurning að bjarga sjálfum sér? Já, en þú segir þetta sé ekkert svo vondur valkostur, sagðan? Af? Nei, mér finnst það svo sorglega það í farulegumennu þegar ég elska þetta hverfið skilur. Já, og þeir vilja vera þarna fram. Þeir myndu vilja vera þarna, allir þessir aðra myndu vilja vera þarna frekar. Já. En bara reksturumhverfið býður bara ekki upp á það. Nei, þannig að fyrsti valkosturinn væri þessi, væri... Flest allir myndu svo sannarlega, en það margir sem eru að fara eru búin að vera áratugum saman. Já. Hugsaði það. Það eru áratugir sem margar þessar búðir sem eru farnar eru búin að vera og þeir ekki gert það bara fórið fönn og veit sko. Nei, nei. Þeir eru að gera það bara í algjöru sjálfsvöld. Já. Fara annað, eru sáttir þar, eru ánægðir þar, samt, þannig að hérna, það eru svo sem góðu fréttirnar í þessu ástandi, en það, sko, það þá bara algjör óvissa, ég meina það náttúrulega var samþykkt í borginni af meiri hlutanum að loka þessu. Já. Alveg, þannig að þið hafi nú eitthvað í hendi. Já, sko, okkur skilst að það sé nú ekki stemt á að loka í vetur og hérna, ég allavega vona ekki, því að vetralokun eða heilsáslokun eru þetta algjört bara, það svo fáránlegt að það hálfa verið nóg. Já. Og það hægt að gera svo margt, Akureyri til mér tökum bara dæmi Akureyri, fyrir mitt að hérna höfuðstaður Norðurlands, að þar þessi göngugata þeirra eingöngu virt á forsendu kaupmanna og við ákveðin eðurskilirri. Og það minnst að sko, penni neymur svo skilt með sem að lokar eðurskilur og þá þarf að vera ákveði hittast því þekki ekki alveg hjá þeim, en þá vita allir að nú lokað. Til hvers að vera með lokað í roki og rigning og skýta kulda. What's the point? Það engin tilgangu með því. Og svo annað sem ofsalega slæmt og það kom svo berlega í ljós núna í desember. Að þú kannski manst eftir því og ég man eftir því hvað var gaman að rúnta laugaveginn og skólaugastíðin og miðbæinn fyrir jól til að skoða jólaskrautið og útstillingarnar og allt í þessum dúr. Já. Nú tókur upp á því að loka klukkan 4 frá 16. Já. Og það var eins og hefði verið slökkt á miðborginni. Mm. Og þetta hef ég frá mörgum kaupmönnum að jólaverslunin hún bara dói. En það eru breyttir tímar samt Gunnar. Við verðum kannski að hugsa hlutina líka öðruvísi. Ég meina bílarnir menga. Við erum enda hérna lulla niður laugaveginn, þetta kannski ekki alveg. Bílar sko í dag hérna menga nú ekki nema að brota því sem gerðu þegar við vorum ung og vorum alltaf að labba sko. Já, ég segi ekki hugsa til þess einu sinni. Já, og svo eru þetta alltaf næðingur. Þannig að þetta ekkert mengunarskýð þarna. Það eru einstaka dagar á ári. Losun. Já, það einhver losun. Það vissulega losun. Já. Það kannski þú hlýtur að því að það kannski aðeins að hugsa þetta hérna öðruvísi stundum. Já, já. Heldur það, í gamla daga. En sko, laustin að loka í sjálfsögur engin laust. Nú býr bara til vandamál. Já, það verður erfitt að komast að búða nú. Já, neym bara þetta, já, þetta er og þetta hugtak hérna eins og var að reyna að segja á þetta window shopping skilurum sem að allir muna svo vel eftir. Já. Þetta ekkert hægt orðið lengur. Skoði búða. Þannig að nú veist ekki lengur raunverulega hvað búðir eru á þessu svæði. Búist við mjög mörgum á næstunni. Að fara? Já, sko, svona lokum bara. Það eftir að koma á holskepli í dag eða morgun, Nei. En það eru mjög margir sko, verulega að skoða sína stöðu og ég veit aðila, ég vissi til þessu um Sigurbúan sem dæmi og ég veit fleiri sem eru að fara en þeir vilja kannski ekki láta fréttast fyrir en að þeir eru tilbúin að segja frá því sjálfir og þar á meðal eru meðal annars mjög þekkt fyrirtæki og kennileiti sem hafa verið sko áratugum saman. Við ætlum að fylgjast með þessu Gunnar Gunnarsson talsmaður miðbæjarfélagsins. Gott að fá þig hingað. Takk fyrir það. Taka stöðuna á þessu máli. Við erum öll skoðanir á því hvað á að gera við laug og en hugsaði þegar allt kemur til alls. En við ætlum að fara í allt annað eftir smástund.